áfram með tónlistina og ég var að tala að við ætlum að frumflytja lög. Tónlistastjórinn okkar, Vilhjálmur Guðjónsson, þúsundþjalasmiður. Hann leikur á flest hljóðfæri, semur lög, hvers konar lög, eins og að drekka vatn og svo er hann bara svo fínt strákur, það skemmtilegt með það. En ég bað hann á dögunum að semja fyrir okkur djasslag í hæsta gæðaflokki. Hann hristi það fram úr erminni, fékk til liðs við hljómsveitina, tvo snjöllustu saxofónleikara líklega í djassinum, Rúnar Georgsson og Sigur Flossarsson og þetta lag ætlar Villi að nefna sinni alkunnu, já, sinni þekkta gríni, skulum við segja. Hann nefnir lagið Svörtu Maríu og tilengar að tveimur lögregluþjónum, ekki veit ég að hverju, því að prúðari mann þekki maður alla, en við skulum fá djass sem að hristi fram bara fyrir okkur á þessu vetrarkvöldi, það hljómsveitin með Svörtu Maríu, gjörðu svo vel. Thank you.
Já, þetta var Svarta María nútíma djass eftir Vilhj Guðjónsson og þarna blésu í rörin þeir Rúnar Georgsson og Sigurður Flossarsson og að sjálfsögðu strákarnir okkar Kjartan Valdimarsson, Villi Fimbogi og Ásgeir Óskarsson. Gerum meira þessu og meira sér unga fólkið, fékk bara fiðrings, ég sá það bara hérna fyrir ráða mig, nú fer það að hlusta á djass.